ada bibirda kelang rapet do anarat pansmi aprang sinil hin pen kardom na bajrek lo kardom non ada birta ke than pon ji bang nili jit khamsa la si non birta thepi lang pon sina MLA Dr. Numro Mumin ben Karbi arat pan kelang plot pen hemprek aputhak kening ji ke chok che da puthak ke sing long pho hamran regional committee tumpen ahin tang rak pen ke song asai kedeng MLA Dr. Numro Mumin pen hemprek na ne pu voi fils tami hemprek ke hangbom ji long le tike pusi MLA Rupsing Teron pen pachini pon Borjan AP Agency Committee tumpen MLA Dr. Numro Mumin ami phike kai pon Clear up NGO tumpen MS Local Fish Wholesale Khata dongkam kamalong ing pupon po. Lasinon birta puthot ang ton pen lang polisinan. Bogozen MLA Dr. Mumina Phanke Kiliga por hoki Karbi ratum vojok tun pensi MLA anghoy pani dunlo la penki MLA anghoy ini depena phibangki Assam Deputy Speaker anghoy semi pangni dun thulonglo la penki Assam Deputy Speaker Dr. Mumin stami Karbi nglong ratum arjiting kloipen akemang la pana kar I Article 244 puthak na songbong bang bombo ke chini pa melo bon semi ke tamtang ani bang Assam Deputy Speaker Dr. Mumin amangke Karbi nglong ratum jongsi Article 244A mate autonomous state hang churong potangti mithang ja kong chipa boblu pu kaning jirong aputhak si Karbi nglong la pen west Karbi nglong long exam along pansmi Assam Deputy Speaker Dr. Mumin ame phikai ponsi exam ka che songa sai smi deng ponlo la puson thak tak si kesing long pho hamran regional committee atum pen smi dongkam kam rong sapi along edam tang pai pai ni phai pho ni aningang sampor phai pho por malom pens so dak pen ka che songa sai deng pon Assam Deputy Speaker Dr. Numor Mumin Zabang Karbing Long Rat Padia chu hangbek nang sipusi kesing long pho hamran regional committee atumpen sodak pen pachini pon jongsi dia chu hang hered luputangti kesing long pho hamran regional committee atumpen bangki sodak la pen tang khring pen ke chong size meeting pon ji pusi sodak pen pachini pon board hopen great sontibu Karbi Longri Abirta Go back! Dr. Mumin go back! Go back! Go back! Dr. Mumin go back! Go back! Go back! Dr. Mumin atu! Karbi Long MLA alangli Article 24A aputhak kaneng je dunia assembly long kaneng ne dunjia bang pusi itu mapan article 24A aputhak alangli itu masinang lang rob lo lapos itu Karbi lo Charlie song amran regional committee ben itu che song pon nang kaklo ate esmet pet itu alangli same chini lo Karbia atum hak cheng pen kan ne kiti kejang arlo helikot men che song nang kiti kejang nang helia mu pen kiti nang ahe marit ka che onang same lang itu ma prandam same piniar ni bangke alangli inut Deputy Speaker Dr. Mumin Karbi Long apa yang kasih tahu di MLA sini itu artikel 24A konstitusi long kita dak apa sih lang itu manang lang rob lo laso pasti itu Karbi lo Charlie asong pen alang lipan itu pinipin rem ponang kong macam pikai ponang kong lo alang li dia cuang cot kali alang li MLA yang hoi pen masih alang li paning than perang jim MLA yang hoi pen masih alang li suntung ni ate alang li inut konstitusi panaman kipide kelo konstitusi alang li India konstitusi itu mana tok pidak artikel 24A pan si alang li manang pide kelo inut dong si konstitusi right panaman pide kelo dong di MLA kiman jaja kong kali lo alang li inut MLA kimanang jaja amunit kali lo right abilo alang li ke la MLA ben sampai alang li than per mate assembly ben sampai alang li pan than per nang po non hen jangan up sta melang li Facebook page on chitok thuje because of my mitane lang kul Karbi Long people is stepis la bang so putan ali na people si pukon po ong join ni si Karbi Long ke non Karbi Long ran tum hanti ki dolong bal bang so putak ni Itum Karbi Long non itu me la non development infrastructure development itum Karbi Long aki mangi chun choli itum jase me bra ke mangi itum la ke hempreg jong silong lo bang de ang ton development itum long per pub la si itum hempreg jong silong lo pledang de itum la article 24 jong silong lo plang de itum la haya development la kapre development si itum itelang si la ke lam ke joy la ke baseless la so lam ke la si la so lam ke chok chi non apa sontak tha ka bang puyong si Karbi Long pen Assam legislative long me MLA ho din bom ne Karbi Long tum kam koson si hemprek long ko la bang so putak ni kadan la so lang sineng je bom long de alang li tuma keneng je kang vek na ngi tum long sineng je bom ngi tuma alam ke ardi ber pula situm da Karbi Long so lang doram da Karbi lo Charlie asong ke la so da sapta kur ke lo ke bang jilangan ni ta anso se da me tum ti song bon tu po mana ni la India Prime Minister Narendra Modi pen ki paklang pon nita ayu kedam tang pai pai ni pai pho ni so cheng amri chinthom block
ke parapon akang jasme pet self help group Anganwadi asa lapen ki kaprek atum ke claim ke dam ga chipa duk pon thek pon longsi nong e ki pi pa jirpon rumper pen throk se kebra hini anong e pi pa jirpon lopusi bikha killings birton engjai pen pa chini pon kedam tang nita aigo amri block offense tami ason chipa tedun pensi kuti sire lak phokep atang kanong e chipa longdun lo lapen ke socheng block atum pen sami kuti sia tang kanong e chipa longdun lo labang so tangka pen sami educations help lapen ki social welfare atuma funds sitami kaching thura sai sami klempon longlo asinon ke chinthon block pen sami nong ek spalong don jia funds chi six dang pon bom lo basi nita ayo tum pen pachini pon labang so ja megalong ali haman pen face Karbi Longri DC saranga pani sarma ACS SP Indranil Burwa APS MLA Rup Singh Teron atum chitong dun kan isi ke chok ke claim ke dam chipa du tum phansi nong ipajir pon lo lapen ki MLA Dr. Mumins alangli emithang jungjung pen kamatha pon si kaning jita hai bon sami MLA Dr. Mumins kaning je hemprek nang nilupu pen ki hemprek hang hede jipu bangkali nili tumangi hemprek baki longli tiki hang berji lapen chi song berji lapen ajar kaching thura sai lewang bom pu wai fi sami hemprek ke hang bak ing tonte pusi MLA Rup Singh Teron pen ning je pon hambre pen rai kombi Karbi Longri Abirta nikan siang bong tak government tum ke klempon ke chok laso ke klempon abang phu ke chok tum apan tenong ega pajir pon da bang ke kapre department pen so pen CDS pen nang rok medical pen la so edikarta lai namang ta do la se pening ta ning kana bang ke la so pening dak do lo disi asang government pen si se da district administration pangrum lo la dak pen pini bang ke tum thelong lo je ta asa kormi tum pen edikarta tum pen se da tum ta ke thekna ke tum han ong e pa je long lo lang tum ning thelo ke bang tu an bang ta alang tum kapre se haru tum ta alang tum so char li nang po kapre department tum ta antu se ke mi kam claim po nang po asi sarkar tum ke so puthak si pini bang ke ningkan siang pong so so ta or pian po ki lo da so po se dak ba bes kar benglong pen dak chitong lo le tum thelong sar lo long e ke long ma se long ma alang tum man tok sing par do pa sa ha kona block no ko ke da ke heri thom basically ke ta ke so cheng block lo tin thong block la pen amri block la as per hello la pen pini thelong lo ba ke etum block thong bong ta basically ke non me so cheng si advantage ma lo non thedam lo teng bo so cheng amri lo thara bang ke chen thong to ma ta in ka ro mni ke alang tum ta an su ang song ke le pen long e ke long ni pan ke pa cholo ke puji ke doctor mo min am thang so le yong ka ma tha puthak lo la bang ke man ni puthak lo ni tu no so puthak bang ke alang le ni je puta mane utor master bang ke la ke nang ne loge pupelo ni tum ke da ke jat department ne long puta medical le long medical college long university long ba towar long puta hala bang ke de tum ke utor master pen bang ke tum ke jiru re lo la bang ke la ni je bang lang di puthak pe ne tai tum alang ni je bo ma si utor master hang lu ke ni je lo la bang Assam Deputy Speaker Dr. Numor Mumin Pens Preke Thinu Kaning Jepon Karbi Longri Abirta Utara State Chikhang Thurong Luputangti Mithang Jakong Chipa Bob Thurong Pupu Kaning Jeprong Aputhak Siwi Borzen A PHC Committee Atom Pen Smi Sotak Pen Pen Remponsi Assam Deputy Speaker Dr. Numor Mumin Ame PK Kaipon Ade theo nghe bạc hết rồi cho hết với mình. Doktor Mumin thui. Thui. Doktor Mumin thui. Thui. Doktor Mumin mudabat. BJP go back. Doktor Mumin down. Doktor Mumin mudabat. Doktor Mumin mudabat. BJP mudabat. Labang Sumi PK Kai Panalong Borzen Constituency APLC Committee Bogozen LA Maipu Rison Teront Chunbang Mensing Tibung CC Pent Dipendro Rongpi Rap Chunbang Desoy Teront Yuda Maipu Biren Tokbi Lapen Youth Spokesperson Baby Shonrong Parlapan Ki Claim Rapet Tumta Chitong Dun Assam Deputy Speaker Dr. Numor Mumid Karbiara da Pankelang Plot Pen Lapusont Kaning Jeder Puthaki dia le chohang sami dia unni lapen ki APC pen ki along tin constituency long pen sami ame phikai ponji busi alang litum pen pachini pon hidipi pen sarpin polisu Karbi Longri Abirta biang long rat ato kan ke dohan stamen nonol momihan ke along tin ame phime kai vek rang jila alang li han ke itum dia ke dengang le alang li bari tum ka demand ji ke itum ka demand li alang ban em yang hoi pen pasun vek rang ji busi pasun vek la na pidi la ta goja long stamen litum mi thang koni to si me thang office sai hem long sin litum abang so anti party mate
nonol mamihan itum ame phime kai pono la sin itum ning samse la sikewang jilang Sampai ni tumti songbang lang si BJP go back, go back, go back. Nonol mamin go back, go back, go back. Nonol mamin akoy, nonol mamin akoy. Dan demi kai pona, lang lihan, mekai back nanti la kai. Ber. Ini tum jasi meladak board jan hawalong numan mumin ami phi me kai puthak ini tum ding kang sam si peklang lo alang li pelo alang li tum afan la 244 e ke plan implement nang nelo alang li pulo medical college dolo la pen ke agriculture la pen ke biat college dolo pulo la si alang li la pa na choklo litum ge la Karbi Longri ke super stage lo pusalang li pu la si nilitum na bang solam puthak ke ajak ding pen Emprek nang ipu si Karbi Longri arat tum am kaji song tur pak ele kaman rongrang dame habit haram kitet labuson si Karbi tum claim lo dam lo bon ta alang li nona bangke alam nang pe oi poi la sin li tum alang li kaning ye lam puthak li tum ning sam se la pen alang li kaning ye lam li tum kroi dun e man tune pen ta la ke alang li kaning ye teng bote alang li ke entry driver lo alang li ke driver la mun kali lo la alang li kaning ye teng bote alang li Karbi Longri ta de si mi alang li nyun da bangke la sin li tum jase met kin li tum ningi pu alang li kaning ye dam ke chok chi pen yok si ni li tum pini alang li mi phi ken li tum mi thornang kok lo la sin ni la pa se alang li phan ko lo ni li tum man tuni pen ta alang li phan ke ni li tum ning ing samun e la pen alang li dia sita alang phang dia johang ta ni tum dia on e la sin ni pen pen alang li phan pin rem lo sodak pen ta poson ke alang li ke wang ya ni claim nang ni West Karbi Long dong kam makam cleared up NGO sai hemlong kedam tang pai ni pai phoni phering ke mai ni ponsi cleared up NGO atum pen MS local fish wholesale khata dong kam makam long ipu pon pu basi pachini pon lasot si West Karbi Long ar lu kedam tang ani pen sami lang ok ke jora tu pinang anaki sung pen chitong pon nang lo lang ok kang thum dam ke helu pen chenglok ka prek ke sung sami chitong pon nang lo sita non lahai ki sung pen pa jok pon je phan pusi West Karbi Long arar tu ma phan local lang ok joy ki pen kelong je phan pusi cleared up NGO atum pen bori ponsi Karbi Long Thomas Council CM Dr. Turam Rong Hang aphan chingki chengwai ponsi trading license selam ponsi pachun ponlo lapen non ke bangji pai ni pai truck siar ni pen ki clear up NGO mai phu rangsina bi lapen ki Krishna Timung atum pensi MS local fish wholesale ingpu ponpu lasika tu go we Karbi Long local lang okacha jor lapen ki kachu namatum ana phan stame cleared up NGO bi tung atum pen chuning ring pon labangki non ke bangji pai ni pai truck siar ni pen akhilu dam jok flor pen te pokhet dong kam cleared up NGO sai hemlong pen sbi humri dam pen kinam dam ji mate kang thum dam ji phan cleared up NGO bitu atum pen chunu ripon bord hol pen great son tebung Karbi Longri Abirta Nitum cleared up NGO hoi pen MS local fish wholesaler thai troxia ni pen ni tu pon ko labang so wholesaler ong ke rat male ki long mang lalo kram tang ni bang ke itum akithia Aug.6 sigelong amen si local pucha sitame non thai troxi pen mang ke thirsendi pen ke akereng si longpo na sia ok bang ke varieties longpo jume public dimanong sdo pote even hagoro ong ta loi the hagoro pote la bang ke hoklo akereng mai long lelo se ok thedung longpo la na si ke chengsila local fish dak hedi dak pen lo po la ban na ma farm sin tu man po la bang ke te pinan tu ma thata la su press bit heklok pen je la su wholesale ke bang ke ador su rong pu ta hai bon tubang mata tang hai labang kallo nang tung labang mathang lo karbung rata ador kom silong po nang tu fresh long po kopio ko mangke nai nono sila nang ni tumyong si ratumyong si ne fishery long ok joy pute asumar ta long ji nili tum long la sila lo nang thon isi birta kimi ke ban ke labang ke nili tum RCC hini finally nitung bang ke a license mata la helo like 5 years of fan lo asi 5 years playing that semi tu renew bompo labang ke lifetime of fan lo asir bang su our seller kapareng verji plote labang ke ratum nang ka chetu ke nang so athema da ke non pen an koi wan mang ke akithi side se wan labang ke kopi har ki pi oxen wan se non li tum har pi ok bang ni tum long le lo fresh long bola bang ke pure local pata do difference do mo di labang ke har ki pe oxen ni tum long po lalo isi birta bang ke lalo nilitum labang su akimang ke ardingulo seme nilitum der chelo tangka maha joni pencenglo sepini labang so alaisen mangke nilitum churoni itum siam saranta alang le ning mensi labang so alaisen nang kipilo la si nang litum
bangke rada tum same non tai roxion bangke dak na li tum office thang long ok akereng seng lum ponong po wholesale man cheng lok distributor ta yong si money nai pade distributor ni lum pi ponji nani dealership claim lo tang te ni tume wholesaler badi manang se dealership NG distributor nai pade ni tum pi pon thila pala so facility ni tum nong do delivery bangke hala quantity ke namani lo bangke jong si a distance man lang po a distance pen quantity kon se demand order do padi tum delivery people free of cost pen people lo bangke ala bang quantity pen depend on quantity lo bang hello te boss ta non ke chengsi mani litum nang ke birta pi thailo labang nong ko litum dakan si litum hormu bang nang lila ok bang ke dak pen si pon po dealership ani tum noi mane dak la local seller tum noi dak pen si pon po non ko bang ke seni to expand bang po bang ke jong si pacetang ne kom plotin tum ha jeng khap se ni tum bidam po ok pon po dak si hamren busta me khiruni busta me hala market structure intum lang pon bo mola bang ke non nitum labang so wholesaler 7 ni kang pu poin di makal dongkam mukam ton committee office ab banalong sei nitum NGO office se ke chengko tum ko temporary setup pon po long pon po pin anda bai berda pangki lunch kang ton paniklo lasimu earning sam berta le uthot chitong thudilon cardom